بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. Цо чӀужуялъ дагӀба бананани, жий гӀицӀай яцӀцӀадай йигин абун, рос вукӀиналдаса, гьединго гӀиддаялдасаги жий гӀицӀай йигин абун, яги гъолъ дагӀба бананани, жинда цӀар тӀамунин абун, жиндир росас жинца гӀиддаги гьабунин абун, гьеле гьей гӀадан гьелъул хасав эмен вукӀа яги кӀудияв эмен вукӀа, гьединал валияс гъой росасе кьезе бегьулин абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана дибирасе бегьулин абун, гьей чӀужугӀадан жинца росасе кьезе жинца абурай, жий гӀицӀай йигин абун, рос вукӀиналдаса, гьединго гӀиддаялдасаги, яги гъолъ абунани, дида цӀар тӀамунин абун дир росас, жинца гӀиддаги гьабунин абун, гьей дибирас росасе кьезе бегьулин абун дибирасда лъачӀонани, гъолъие цо хасав рос вукӀин, амма лъананани гъолъие рос вукӀин гъосул цӀаралдалъун яги гъосул чиясдалъун, яги гъолъ вихьизавунани, гьеб мехалъ шартӀ бугин абун хӀакимас яги дибирас гъой росасе кьезе бегьизе ккананани, нугӀзал чӀезе гьаризе кколин абун, гъо ратӀалъун рукӀиналъе цӀар тӀамиялдалъун ратӀалъун рукӀадул, яги рос хвеялдалъун ратӀалъун рукӀадул, рос рикӀкӀад вукӀа вукӀунге батӀалъи гьечӀин абун нехеца цӀалана. Гьеб ратӀалъун рукӀиналъе нугӀзал дибирас яги хӀакимас чӀезаризе шартӀ букӀиналъе гӀиллабиги нехеца цӀалана, гьел гӀиллаби такрарариялдалъун чӀалгӀенеги нехеца гьабиларо, Аллагьас хъван батананани. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «وأما الولي الخاص فيزوجها إن صدقها وإن عرف زوجها الأول من غير إثبات طلاق ولا يمين». Амма гъой жинца дагӀба барай чӀужугӀаданалъул хасса валийин абунанийила, гъо хасса валияс эмен вукӀа гъов, эмен гьечӀогун кӀудияв эмен вукӀадов, гьединал хассал валияс гъой росасе кьолила, гъолъ бараб дагӀбаялъулъ гъой йитӀухъайлъун гьев валияс гьаюнани, ай, жий росасдасаги гӀидаялдасаги гӀицӀай йигин абун дагӀба барай чӀужугӀадан, яги жинда росас цӀар тӀамунин абун, жинца гӀидаги гьабунин абун дагӀба барай чӀужугӀадан, гъолъул хасса валияс, инсуца мисалалъе босун, гъой йитӀухъайлъун гьаюнани, гъос гъой росасе кьелила. Гъолъие тӀоцебесев рос вукӀаравлъи гъов хасса валиясда лъанананигицин, гъос гъой росасе кьелила, йитӀухъайлъун жинца гъой гьаюнани, цӀар тӀамун букӀин чӀезеги гьабичӀогун нугӀзадалъун, гьединго гьедизеги гьайичӀогун. لكن يسن له كقاض لم يعرف زوجها طلب إثبات ذلك. Кинигийин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, дов хасса валиясе суннатаб бугила, жинца тӀалаб гьабизе гъолда цӀар тӀамураб букӀин, гъой ятӀалъун йикӀин нугӀзадалъун чӀезе гьабейин абун гъолдасан тӀалаб гьабизе, дов хасса валиясе суннатаб бугила. Суннатаб бугеб гӀадинан гъоб тӀалаб гьабизе, гъой ятӀалъун йикӀин нугӀзадалъун, дибирасе гьеб суннатаб бугеб гӀадинан, дибирасдаги лъалеб гьечӀонани гъолъул рос щив абун, гьединан дибирасе суннатаб букӀунеб гӀадинан, дов хасса валиясеги суннатаб бугела, гъой жинца дагӀба барай чӀужугӀаданалдасан, гъой ятӀалъун йикӀиналъе нугӀзал чӀезарейин абун тӀалаб гьабизе суннатаб бугела. وفرق بين القاضي والولي حيث فصل بين المعين وغيره في ذلك دون هذا، لأن القاضي يجب عليه الاحتياط أكثر من الولي. ГӀалимзабаца щай батӀалъи гьабурабин абунани, дибирасдаги дов хасав валиясда гьоркьобги, гъов дибирасулъ абуна нехеца, гъосие баянав вугонани рос, лъалев вугонани гъос, гъо ратӀалъун рукӀин, нугӀзадалъун чӀезабизе кколин абун. Амма лъаларев вугонани, гъолъ абураб, бицараб жоялдалъун гъов дибирас гъой росасе кьезе бегьулин абун. Амма гьав валиясул хӀакъалъулъ нехеца абуна, гъов валияс гъой йитӀухъайлъун гьаюнани, гъос гъой росасе кьезе бегьулин абун, кьолин абун, нугӀзал чӀезе гьарейин абун тӀалабги гьабичӀогун, батӀалъи щибила гъов валиясдаги гъов дибирасда гьоркьобги. Щайгурелъул батӀалъи бугила, дибир жив вукӀиналъе гӀолойила, гъосда тӀалъулеблъун жинца цӀикӀкӀун мухӀканлъи гьабизе ва валиясдасаги цӀикӀкӀун мухӀканлъи гьабизе тӀадаб бугила дибирасда. Гьелъие гӀоло дибирасда лъанани гъой жинца дагӀба барай чӀужугӀаданалъул росасул цӀаралдалъун гъолъул рос вукӀин, яги гъов щив чи абун, яги гъолъ гъов баян гьавунани, гъос нугӀзал чӀезаризе кколела гъой ятӀалъун вукӀиналъе, амма лъалев гьечӀонани, гъолъ бицараб жоялдалъун гъос гъой росасе кьезе бегьулела. Амма валияс гъой йитӀухъайлъун гьаюнани гӀолела гъой росасе кьезе бегьизе ккананани. ويجوز لمجبر وهو الأب والجد في البكر توكيل معين صح تزوجه في تزويج موليته بغير إذنها. ХӀалабун яс росасе кьезе бегьулев чиясе бегьулела, гьев вугела эменги кӀудияв эменги. КӀудияв инсуца яги инсуца жинца хӀалабулей яс гӀадан, гьей росасе кьезе вакил гьавизе бегьулела цо определённый хасав чи, баянав чи вакил гьавизе бегьулела. Амма дов баянав чи вукӀине ккола жив вакил гьавулев вугев, ас росасе кьезе жиндирго яс, жинцаго чӀужу ячине бегьулев чи вакил гьавизе кколел. ХӀалабун яс кьезе бегьулев эмен дун вугонани, гьагъа яс гӀадан росасе кьезе дица чи вакил гьавизе бегьизе ккананани, гъов чи баянав вукӀине ккола дица вакил гьавулев чи. Дица цояв вакил гьавунайин абунани, гьединан вакил гьави бегьуларила. Баянавизе кколела, гъов баянав вакилги вукӀине кколела жинцаго чӀужу ячине бегьулев, гьитӀинав васги дов вукӀине бегьуларила, гьединго жундуца ккурав чиги дов вукӀине бегьуларила. Гьединан жинцаго чӀужу ячине бегьулев баянав определённый чи хӀалабулев инсуца яги кӀудияв инсуца гъой яс росасе кьезе гъолъул изнуги гьечӀогун вакил гьавизе бегьулела. Гъосие жиндиего гъой яс изнуги гьечӀогун росасе кьезе бегьулеб гӀадинан, гъодинан гъос чи вакил гьавизеги бегьулела. Амма вакиласе сунатаб бугин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, гъолдасан гъой росасе кьезе изну тӀалаб гьабизе, юцӀцӀун чӀани гъой гӀолила изну тӀалаб гьабураб мехалъ. وإن لم يعين المجبر الزوج في توكيله. Гъодинан гъов хӀалабун яс росасе кьезе бегьулев инсуца яги кӀудияв инсуца дов хасав чи вакил гьавизе бегьулела жиндир яс росасе кьезе, гъов хӀалабун яс росасе кьолев инсуца букӀа, кӀудияв инсуца букӀа, гъов вакиласе, вакил гьавулаго рос, щив росасе кьела гъой абун, гьединан рос баян гьавичӀонаниги гъодинан вакил гьавизе бегьулела. وعلى وكيل إن لم يعين الولي الزوج رعاية حظ واحتياط في أمرها. Гъов вакил гьавураб мехалъ инсуца яги кӀудияв инсуца жиндир яс гӀадан росасе кьезе, гъов вакиласда тӀадаб бугила, гъов валияс рос жиндие вихьизе гьавун гьечӀонани, гьав чиясе дуца жиндир яс росасе кьейин абун. Гьединан вихьизавун гьечӀонани, баян гьавун гьечӀонани, гъосда тӀадаб бугила вакиласда гъой яс росасе кьолаго, гъолъие щолеб бутӀа жинца цӀунизе. Гъолъие щолеб бутӀа щибин абунани магьари, Мисалалъе босун, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда жиб хъвала бугеб мисал, гъов вакилас жив гъой росасе кьезейин абун вакил гьавурай яс, росасе кьола йигонани, росулъ гӀадат бихьараб магьариялдалъун кьеларила, гъоваги вукӀун вугеб хӀалалъ росулъ гӀадат бихьараб магьариялдасаги цӀикӀкӀун магьари кьолев чиги вукӀун вугеб хӀалалъ гъос гъой росасе кьеларила. Ай гъосие гъоб хӀарамаб бугин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, ай росулъ гӀадат бихьараб магьариялда гъой росасе кьезе хӀарамаб бугила вакиласе, щай цӀикӀкӀун кьолев чи вугевлъидал, гьелъие гӀоло хӀарамаб бугила досие дой гьединан росулъ гӀадат бихьараб магьариялдалъун росасе кьезе. Гьединан гъолъие щолеб бутӀа цӀунизе тӀадаб бугила вакиласда. Гьединго гъо вакиласда тӀадаб бугила гъолъул ишалъулъ жинца мухӀканлъи гьабизе, мухӀканлъи гьабизеги гъой росасе кьолаго, гьебги вакиласда тӀадаб бугила. فإن زوجها بغير كفء أو بكفء وقد خطبها أكفأ منه لم يصح التزويج لمخالفته الاحتياط الواجب عليه. Цинги ила, гъов вакилас, жив вакил гьавурав гъой яс росасе кьунанани, бетӀер бащатав горев чиясе, яги бетӀер бащатав чиясе росасе кьунани гъос гъой, гъойги гьарун рикӀкӀун йигеб хӀалалъ гъосасаги бетӀер бащатав чияс, гъосасаги цӀикӀкӀун гъолдехун бетӀер бащатав чияс гъойги гьарун рикӀкӀун йигеб хӀалалъ, гъосаса гӀодовегӀанав бетӀер бащатав чиясе вакилас гъой росасе кьунанани, яги бетӀер бащатав горев чиясе росасе кьунанани, гьединан росасе кьей бегьуларин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Щегорехи гъов вакилас данде ккунгутӀи гьабулеб букӀиналъе гӀоло жиндаго тӀадаб мухӀканлъи гьабиялда. Жиндаго тӀадаб мухӀканлъи гьабиялде данде ккунгутӀи гъос гьабула букӀиналъе гӀоло, гъодинан росасе кьунанани гъос, гьединан росасе кьей бегьуларила бетӀер бащатав горев чиясе, яги цӀикӀкӀун бетӀер бащатав чияс гъой гьарулаги йикӀун, гъосасаги бетӀер бащалъиялъул рахъалъан гӀодовегӀанав чиясе кьунанани бегьуларила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца гьеб росасе кьеялъулъ букӀа, чӀужу ячиналъулъ букӀа мухӀканлъи гьабизе. Аллагьас нехее гьелъие кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.